Нисек яшәргә безне беркем дә өйрәтмәй, кайда атларга безгә беркем дә күрһәтмәй. Безнең тормышты башкалар һич тә үзгәртмәй, тик без белгәнде хәтердән башкалар иҫләтмәй. Теләгән ереңдә күрмәвең һинең гаеп, ышанма тормышка үткәнгә биреп хәер. Үзеңдән башкалар бирмәҫтәр һиңә яуап, ни өсөн ятаһың бер үк һавага карап. Кыуанам был дөньяга, нимәнән миңа куркырга. Алдымда бөтә дөнья, йүгерәм уны тоторга. Артыңдан һине үргә, тик һинең теләк кәрәк барын күрергә. Тормыш калыпһыз, ә һин яңгыд уйынсы, югер бейек иң текә каяны алгансы. Һинең аҙымды беркем дә ятып үлсәмәй, яҙа баҫҡанһың тип беркем дә һине әрләмәй. Һин генә хөкөмсө үҙеңдең тормошоңда, үҙ ҡәләмең менән яҙ яҙмышыңды. Кыуанам был донъяға, нимәнән миңа куркырға. Алдымда бөтә донъя, йүгерәм уны тоторға.